Ngithanda ukuthi ngibathinte nje abambalwa abesifazane abasebenza umsebenzi omkhulu, abambalwa nje, babili, bathathu, bane. I'd just like to mention just some, just a few women who played a very big role. Woqonda ukuthi uma umuntu enomsebenzi cisho njalo ungunina, uzalwa unina osile. Very often, when someone does something or achieves something, you will find that that person had a very good mother. Ngithanda ukuveza uEunice. One of those ladies and mothers was Eunice. uEunice wazala uTimothy. Eunice was the mother of Timothy. Kuthiwa unina nokhulu wakhe bamsiza uTimothy, bamfundisa izwi lenkosi esemncane. And it said that Timothy's mother and grandmother taught Timothy many things and taught him God's word when he was still a small boy. uTimothy wasuka waba isandla sokudla sikaPaul. And Timothy grew up to be Paul's right hand. Bazuza engomunye walaba bazuza Europe ngevangeli. And he was an instrument in God's hand to bring the gospel to Europe. Bekhona noSusanna Wesley. And then there was Susanna Wesley. Ube nezingane ezu19. 19, ake ngicabange into enjalo. She had 19 children. Angazi, abesifazana bafani, omunye uzala ingane ngobuhlungu obukhulu, omunye uyayizala ahluleke ukuzala enye futhi. Angazi-ke ukuthi bekunjani kuSusanna Wesley ukuze azale ingane eziningi kangaka, mhlawumbe ube bazala kalula. So women aren't all the same. Some can't have many children, some only have one, and can't have more. But she had 19, so it couldn't have been too difficult for her. Khumbula, wazala uJohn noCharles Wesley. Remember, Wesley. She was the mother of John and Charles Wesley. Bese kube khona uElizabeth And then there was Elizabeth, Whitfield. Elizabeth Whitfield. Ube umfelokazi. She was a widow. Kwangathi ubesebenza umsebenzi nje eclean indlu noma ihotela ngazi. And she just had an ordinary job. I think she was just a woman that was cleaning, I think, in a Wazala hotel. umfana. She had a son. Wathi, "Mfana George, ngilinde lokhulu kuwe, angifuni ukuthi ube umfana njengabanye abafana, kuwe ngibheka okukhulu." She said to her son, "My son, George, I'm expecting great things of you. I don't want you to just to grow up just like any other boy." Khumbulani ke, uGeorge Whitfield waba umuntu oshumayela ivangeli ngenye indlela, enephimbo elikhulu futhi, emi kulesi sikepe bese kudlula esinye isikepe, ashumayele ukuba bona bezwe futhi kungekho mbhobho. Remember George Whitfield? He was a blessed preacher and he had a very strong voice. When he stood on a ship preaching to the people on the ship, the people on the ship next to them or passing by could even hear him preach. without a loudspeaker. Wayikhulisa ingane yakhe wathi mfana angifuni ukuthi ube umfana ofana nabanye abafana nangempela kwabanjalo. And the mother had said to him, "George, I don't want you just to be like any ordinary boy, just like all the other boys." And sure enough, he was different. Bese kukhona omunye umama futhi. And then there's another mother too. Igama lakhe belingu N. Her name was Anne, U N Moffat. Anne Moffat. Ingane la zesikole zineqembu elibizwa ngokuthi Moffat akunjalo? Even here at school, they have two houses, and one of them is called Moffat. Kunjalo. U wayiqamba ingane ngokuthi Robert. And her child was called Robert. Uma esekhulile seqedile ifundo zakhe wasuka wathi ubefuna ukuba umuntu wezikebhe i-sailor. When he finished his studies, he said he wanted to become a sailor. Uma esevalelisa kuma wakhe And when he said goodbye to his mother, esezohamba aye emsebenzini elwandle to go off to work on a ship, unina wathi mntanam the mother said, "My son, funga promise me ukuthi uma usuku uhambe uye emsebenzini that if you go now to work, uma uvuka ekseni uthandaze uthi uNkulunkulu yiba nami kulolu suku. Promise me that every morning before you go to work, you will pray first and pray and ask God to be with you that day. Uma usuzolala into yokugcina khuluma noNkulunkulu. And before you sleep in the evening, speak to God as the last thing you do." Uma eseshilo lokho wamqabula la ebunzini lakhe. When she had said that, she kissed him on his forehead. uRobert Moffat wathi ileso sivumelwano sami nokuthi umama ngiqabule ebunzini kwadala ukuthi ngibe umissionary. And Robert Moffat later said it was that covenant which he had to make. And when she kissed him on the forehead to say goodbye, that changed his life and that made him into the missionary he was later. Kusho ukuthi nina bomama nine nomsebenzi omkhulu kanti ninecala elikhulu futhi kuNkulunkulu ngengane zenu enayitholayo. So, you mothers play a huge role, a very important role in the lives of your children. And so, you will also be guilty regarding these children God has entrusted to you. Bese wokugcina beku Emilia. And then the last one was Emilia. Umyeni wakhe ube yichemist bona bebe bebakhe ngaphezulu kwekhemisi. Her husband was a chemist, and they lived just above their shop. Wathandaza wathi uNkulunkulu uma unginika ingane ngiyacela ukuthi ngithole ingane uma ukunika umfana ngithanda ukuthi asuke abe yimissionary eShayina. She said, "Oh Lord, please, if possible, give me a child. And if you give me a boy, I want him to become a missionary in China." Uye lo mfana owakhulayo waba imissionary elikhulu eShayina. uHudson Taylor. And that boy was Hudson Taylor, who became a missionary in China. Omama benikela ngengane zabo zingakazalwa bengakazi ukuthi bazoyithola ingane bathi uNkulunkulu uma ngithola ingane ngifuna ukuthi ibe umfundisi khona eShayina. This was a mother who dedicated, who surrendered her son to the Lord even before she had him, before he was born. She dedicated him to the Lord to become a missionary in China. Angazi ke wena ungakakhulelwa wanikela yini ngengane yakho wawusuthini kuNkulunkulu uthanda ukuthi ibe yini? Before you became pregnant, before you had that child, what did you say to the Lord regarding that child? Mhlawumbe khona abanye omama abasadinga ukuthi bayisole bayilahle bathi Nkosi ngesikhathi unginika ingane anginikanga kuwe. Maybe there's still mothers that need to repent because they didn't commit their children and dedicate their children to the Lord. Indaba inkulu yomama ngengane zabo ngithintile abambalwa nje 4 5 ngenxa yonina. A mother plays a very important role in the life of a child, and I've touched just on a few of them. Ngethemba ukuthi niyezwa nina bomama ngosuku lwenu lwanamhlanje lomama. And I trust you mothers have been listening. This is Mother's Day after all.